Ассаламу алейкум, алан къарнашларым, эгечлерим. Бюгюн Ючкекен элни арасында адамлагъа тюбеп бир сорайыкъ. Насып неди? Насыплы болур ючюн не керекди? Дагъыда талай башха соруула да сорайыкъ. Сиз да бизге къарагъыз. Мени атым Секинатды, Салпагъарладанма кесим да. Ючкекенде джашайма, былайда квартиралада. Секинат, насып неди? Насып ол ачха да джокъду насып. Бир кюн болад, бир кюн къалад. Адам бир-бир тилин ангыласа, аурумаса, сызламаса, орнунда джатмаса, ма олду уллу насып. Мен алайгъа санайма. Саны сау, акъылы тюз адам. Ариу бир-бир тилин ангылап джашасала, ма андан уллу насып бармыды? Джокъду. Аурумасын, сызламасын, юйдегиси бла ариу джашасын. Ансы рысхы бир кюн болад, бир кюн къалад. Келген-кетген да этед. Рысхыларындан чыгъып кетип, къайтып келип, къарачай миллет, ма энтда кёресе къалай джашагъанларын. Ма бу да насыпды бизге. Секинат, энди ма бу затым ма болса уа насыплы боллукъма деген затынг бармыды? Къалай айтайым, мени къызым тышына чыкъгъанды. Энди юйю болуп, дуния сейирлиги джокъду. Ну, балачыкълары барды да, ма олду уллу насып меннге. Мен анга бир да бек къууанама. Аурумайла, сызламайла, тюз сабийле. Ма олду насып, ма олду. Чотчаланы Расул, 17 джыл. Расул, насып деп неге айтаса сен? Егени столовойгъа берген. Насыплы болур ючюн не керек сеннге? Егени столовойгъа. Къайдам, болгъанда иги болурча, къайдам, ёлюмсюз, немесиз. Къайдам. Кими алтын керекди дейди, кими акъыл керекди дейди. Алтындан да огъай аз джокъду. Къалхаланы Аиша, 17 джыл. Насып неди? Насып ол атаны, ананы разылыгъын табып, ала сюйгенча джашап, ну, ала сюйгенча болуп, къыйнамайын алай джашаргъа. Билмейме. Сеннге насыплы болур ючюн не керекди? Маманы разылыгъын табаргъа. Бочараланы Джамиля, 16 джыл. Насып. Къайдам, насып понятие растяжимое да. Кёп затда состояние этеди да, заключаться этеди насып. Эм уллу насып ол, ма, Айшу айтханча, ана бла ата, юйдеги, эм уллу юйдеги болгъан. Аланы разылыгъын табып джашагъан. Да, алай. Сен да бир айт. Къазийланы Нурсултан, 17 джыл. Мен сагъышда насып деп, джюрегинг излеген затны табалсанг джашауда. Джюрегинг, ма эртерек айтханлай, 100 баллны егеден. Институт, кесинг излеген институт, къайдам, кесинг излеген адам джашауда. Ма джюрегинг излеген зат, короче, мен айтырым. Бюгюнлюкде джюрегинг не зат излейди сени? 100 баллдан ары. 100 баллдан ары. Да, иги институтха кирирге. Олду самый неме затды. А, ну, келигиз анда бир сорайыкъ, ким неге окъургъа излейди мындан ары? Медицинский, стоматология, Москва. Аллах айтса, устаз болургъа деп турама. А неден окъутургъа излейсе? История бла обществодан. Мен МВД-да ишлерикме. МВД? Да, мен да стоматолог деп турама. Энди юйленнгенни юсюнден бир сорайыкъ. Юйленнген. Вот, а вот аны юсюнден сорама. Ненча джылда табыракъ болургъа, къалай кёлюгюзге келеди? Къайдам? Къайдам? 15 джыл, 20 джыл, 30 джыл, къайдам, ненча кёлюнге келеди? Да, къайдам, не да айтайым. Самостоятельный болгъан. Да, къайдам, джюрегинг ненча да, неме. Джюрегинг сюйгеннге къачан тюбесенг, ол заманда, не? А атанг, ананг ма муну келтирейик десе, анга хо дерикмисе, огъай, огъай дерикмисе? Бусагъатда айталлыкъ тюлме, айтсам айтырма. А сен да бир айт, ненча джылда юйленсенг тап боллукъду? Ну, уже 18. Къайдам, хазыр болсанг, то есть кесинги да обеспечивать этерча болсанг, юйдегинге да къарарча болсанг, уже полностью осознанный болгъандан сора окъуп, ишлеп, алай. А сени кёлюнгеми? Къайдам, окъууну башын бошап, андан сора уже алай кесингча болсанг, энди эталсанг, ол заманда къуру. Сен да бир айт да. Мен сагъышымда былайыракъды. Былай институтну бошагъандан сора, былай, 27 лет, 28 лет. Уже окъууну да бошап, юйню джарашдырып, къайдам, къатын алгъан, мен алайгъа санайма. А, да, джашла, къызла, сау болугъуз, Аллах иги муратларыгъызны берсин, насыплы болугъуз, кёп джашагъыз, миллетибизни иги бла айтдыргъанла болугъуз. Ёзденлени Хыйсама. Хыйса, насып неди? Насып, къайдам, хар адамны кесини ангылагъаны, кесини кёлюне келгени. Насып дегенинг биринчи саулугъунг, юйдегингден къууансанг, тёгерегинг, къралынг иги болса, миллетинг не къадар иги болса, ашхы болса, миллетинг тюз джолда джюрюсе, къралынгы ичинде даурсуз, сюйюрсюз, бир-бирин ангылагъан кърал, къайдам, къазауатсыз, алай болса, ол насып деген бир адамгъа андан ары не зат? Хыйса, ма бу затым болса, уа, насыплы болурма деген затынг бармыды? Джокъду. Аллах не берген эсе, олду. Главный, ма бу тёгерекде, ма бу даур джокъ, сюйюр джокъ. Къайдам, энди тапсыз немеле да барла миллетни ичинде, не без этого. Ну, окъ-топ атылгъан джокъ. Кюн ариу. Ышарып бир-бирине, къайдам, салам берелле, салам алалла миллет. Ну, главный, тышында джаннган отла джокъдула да. Андан сора уллу немем джокъду мени. Аллах не берген эсе, олду. Гусейнова Хадижа. Хадижа, насып неди? Юйдегинг барысы да сау болсала, барыгъыз да бирге болсагъыз, наверное. А сеннге насыплы болур ючюн не керек боллукъду? Къайдам, барысы саулай, юйдегим бирге болсала, барысы да сау болсала. Всё. Аминат Байрамкулова. Аминат, насып неди? Да, насып деп кёп затха айтыргъа боллукъду. Мени случайымда юйюм, юйдегим бла чырмаусуз, чарпукъсуз джашагъанымды деп турама. Насыплы болур ючюн не керек болады? Къайдам, энди анга уа. Энчи кесинге ма бу болса уа, насыплы боллугъум деп. Алтын, ачха, тынчлыкъ. Ой, аллай зат кенгдеди менден, айтама да, тынчлыкълы джашагъанды меннге насып да, не да. Хубийланы Рамазан. Рамазан, насып неди? Насып деген ол джер юсюнде къазауат тохтап, адамла къууанып, ишлеген ишлеринден ингирде юйлерине къууанып келселе, насып олду. Юйлерини ичинде да даур-сюйюр болмай, бир-бирин ангылап джашагъан насып деп мен анга санайма. Насыплы болур ючюн не керек болады? Насыплы болур ючюн алдамазгъа, ишлерге, иман, дин. Насып адам сюйген ишинде ишлесе, кесини юйдегисинден, внукларындан, барындан къууанып турса, ол да уллу насыпды. Андан этген муратына джетип, джашауунда ол муратлары толса, аны, адамны, ол да уллу насыпды. Джашлыгъында адам бир цель салса аллында, аны толтуруп, джашауунда толтурса, значит, мен да бошунакъгъа джашамадым дунияда деп, кёлю алай болады. Насып деген, къралыбызда тынчлыкъ болсун, эм уллу насып олду. Бизни миллет, къарачай миллет кёп къыйынлыкъ кёргенди. Мындан ары къыйынлыкъ кёрмейин джашаса, гитчебиз да, уллубуз да, эм уллу насып олду. Фатима Сараева. Насып неди, Фатима? Наверное, кърал тынчлыкъ. Юйдегиде благополучиеси, къарачайча айтайым. Юйдегисинден къууаннган. Атаны, ананы разы этген. Андан башха не дейик? Кърал тынчлыкъ, наверное, и всё, аны бла. Шерифат, Бустанова Шерифат. Шерифат, насып неди? Ну, насып, иманынг къаты болса, намысынг кючлю болса, и сабийледе, наверное, насып. Насыплы болур ючюн не керекди деп сорургъа керек болмаз сора. Ну, тюз джашаргъа керекди да, андан башха. Ётюрюк болмасын, самое главное. Джатоева Халимат Маратовна. Халимат, насып неди? Насып, ол адам кеси сюйгенча болса деп санайма мен. Хар заты да джашауунда кеси джаратханча болуп, кеси джаратханча джашап, и, ну, хар кимден зависеть этмейин джашаялса алай. Бюгюнлюкде ма бу затым болса, насыплы болурма деген затынг бармыды? Бюгюнлюкде мен алайсыз да насыплыгъа санайма кесими. Поэтому джокъду. Гусейнова Фатима. Насып неди? Насып ол намысды, в первую очередь, бизни миллетде. Андан сора, ну, субординация, орусча айтхан. Уллу, гитче айырылгъан. Ну и къайдам, миллетибизге Аллах тынчлыкъ, ол да насыпды. Къралыбызгъа да тынчлыкъ, ол да насыпды. А в основном ата, ана деп, къайдам, уллу, гитче деп кёрген. Субординация и вот айтханымча, намыс бизни миллетде. Биджиева Саида. Саплогарова Сабина. Байрамукова Фатима. Къызла, энди сагъыш этигиз да, бир айтыгъыз, насып неди? Счастье. Семья. Саулукъ. Энтда не айтайым? Атанг, ананг кюлдюрген сабийле, и школну игиге бошап, аттестат алсанг, ол да насып. Ненча джыл болгъанды? Школдамы окъуйса? Огъай, школну бошагъанма, колледжде окъуйма. 17 боллукъду. Насып неди, сен да бир айт. То же самое, ананг бла анангы чыгъылгъанын кёрюрге. Андан сора, къалай айтайым, джууукъ адамларынг. Тоже школа, тоже, къайдам, колледж, кесинг другларынг, шохларынг, къайдам, билген адамларынг. Сен да знаешь? Насып — это ананг, атанг и много денег. Да. Ну, всё. А, къызла, сизге да бир сорайым, юйленирге ненча джылда керекди адам? Я считаю, что с 20 уже. Да. 22. Сен атанг, ананг излесе и окъууунг бошап. Окъууунг бошасанг, ол заманда сагъыш этерге керекди. Юйленирге ашыгъыргъа керекмиди, огъесе кечирек да болса боламыды? Совсем кеч да керек тюлдю. Прям игирекчик, бир 22, 23. Ол заманда окъууунг да бошайса. Сау болугъуз, насыплы болугъуз, кёп джашагъыз. Багъалы джамагъат, сизге бериулени хазырлагъан Тамийланы Амин, Алийланы Ибрагим, телеканал «Ючкекен», бизге къараучула болугъуз.